Je suis ici. Bonjour la merveille. Les enfants de Dieu, levez la main. Ça, c'est la chanson des enfants de Dieu. Je veux voir les enfants de Dieu crier de joie. Bien, le nord est là et aussi le sud est venu. Le sud est venu, cette région du roi. Bien, Ivoiriennes, mes soeurs, Ivoiriens, mes frères, l'émission Varotoscope a débuté avec Barthélémy Nabo au siège Fato. Aujourd'hui, l'aventure loin d'être terminée. Cette aventure continue avec Eric Sekongo. Eric Sekongo. Tel un pèlerinage, nous sommes de retour là où tout a pratiquement commencé. Pour vivre ensemble des instants de palpitation, d'émotion, mais surtout de joie. Sera sacré vainqueur 2022 comme l'ont été Gueugangui de Mont en 1991, l'éveil d'Adjamé en 1992, Rosaire de Trècheville en 1993. Après 22 ans, l'histoire ne pouvait que continuer ici, à la rotonde du parc des sports de Trècheville. Public du parc des sports de Trècheville, est-ce qu'on peut faire du bruit? Eh les gars, je veux voir la Côte d'Ivoire, debout, public. Akabilé, monte le son. Eric Sekongo, à vous le micro. Eric Sekongo. Eh, Akabilé, le public t'attend, change de cadence. Est-ce que les enfants de Maman Pony sont là? Jérusalem, Ikayalami, Ilonolose, Uhambenami, Tsunamishilana, Jérusalem, Ikayalami, Ilonolose. Nous sommes en direct depuis la rotonde du parc des sports de Trècheville pour célébrer l'édition 2022 de Varietoscope qui marque son point final aujourd'hui. Mais public, j'en suis sûr, nous allons retenir quelque chose de grand.
de fort et d'émotionnel. Les gars, vous le savez, toute chose mérite célébration. Et aujourd'hui, nous avons décidé de dire merci à des personnes. Merci au NG10 qui a cru en cette nouvelle génération pour leur confier, oui, les rênes de cette émission. Merci au directeur général de la RTI, monsieur Dambele Fousseni, qu'on va applaudir très très fort. Et les gars, on va dire merci à Dieu. Et pour dire vraiment merci à Dieu, le célébrer, on va faire appel à une artiste qui a été disque d'or, meilleure chanteuse féminine de Côte d'Ivoire à la 19e édition du Chandelier d'or. Elle, c'est l'artiste